ainukordne võimalus näha sellist asja nagu potitants. Ja siis leida metsa ängelheim. Purekell, ängelheim, otse Eesti looduses. Seda kasutatakse haljastuses nagu lillena, aga ta on Eesti looduses väga-väga haruldane liik ja nüüd siin Otepää metsas nii palju aastaid peab kõndima mööda metsi, et siis leiab lõpuks sellise imelise asja üles. Päris kõrge ka sel aastal, et no 1,50 m on ära vist. Väga huvitav leid ja päris palju ja metsa alla läheb ka. Väga ilus.